mata mo pagkaaga, ang radyo buksan mo na. Informasyon, Consuelo Barreta, sa DCGB makukuha. Isyong seryoso o Kaduratan, si Henry M. Kaibadan. VP Henry La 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 la. Henry M. in the morning, Henry M. sa hapon, Henry M. sa morning heat, Henry M. sa pinkion. Sa DCGB, buong Agasta Bangi. La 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 la. Henry M. in the morning, Henry M. sa hapon, Henry M. sa morning hearing, Henry M. sa pinggion. Tutok lang sa DCGB, buong Agasta Bangi. La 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 la. La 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 la. La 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 la. VP Henry and DCGB. La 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 la. Tao po! Tao po! Tao po! Tao po! Good morning! Araw ng Kagitingan! Holiday sa buong Pilipinas! Araw ng mga matatapang. Kasabay niya to mga tugang sa Technical Department si Ronald Baldo. Newsroom News Director Mar de la Cruz sa Luwas Mega Force Patrol. Para po sa mga bareta niya na pag-aaga sa panginginot niya ni Chief Reporter Jimmy Nasalita, Karen Ala, Angel Mustasa, Joshua Bino, Asin Alan Mario, kasabay dyan si Jomar Bien. Anong pala ang mga pag-iribat sa Luwas? Anong pala ang mga pag-iribat? Anong palan? Dakulong pala kitang mga pag-iriba sa luwas. Kasi magayunon pala na sa tuyang news team. Ali po dyan sa luwas. Boy Mata sa Manibela. Sa tuyang mata ng DCGB sa Kalsada. Good morning po, Probinsya Canalbay. Legazpi City. Good morning, Bicol Region. Luzon, Visayas, Mindanao. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Nakatutok ba kayo sa 729 kHz? Habang nakaantabay kamo mga tugang sa DCGB, magandang morning. Hello. Ulo, tangani po kita maugma. Hello, good morning. Good morning, amigo. May dadagdag pala dyan sa jingle mo. Ano? Ano nga? Oh. Henry M. sa morning hirit. Henry M. atabong. Oh. Ito nilagdag. Tapos sa kang salmataan na ka. Gari malay naman ang tirada muna naman ngunya na aga. Gari nangalas ka naman Nangalas ka naman. Natab ka naman niya. Oo. Ang kwampalan, ang proseso palan, awang kwampalan migo, dapat maatab kang magkaturog, nganing atab ang mata. Are? Ako na ko. Guys, Gari, kasabay na siguro na regaluhan ka. Pabilang mo yan magaling ko. Araw ng mga magigiting. Yan. Yeah, di ba? Araw ng kagitingan. Isa ka naman sa magigiting nama. Yes, di ba? Magigiting na personalidad. Yeah. Mga matatapang. Yan. Tayo ay mga matatapang. Episode 9, araw ng mga... Yan, yung mga matatapang dyan na mga
mga matatapang tamay pigusurog na politiko, bako tabi kay tradigdi. Mga nasa pwesto na may pigusurog, bako tabi ang kay madigdi. Okay. Salamat. Mabuhay mo yo. Mabuhay. Ang sa tuyang marhayin na bareta, mga tugang, eat your spinach for better eyesight. Magkaunda kita mga tugang spinach para po sa tuyang maray na pagiling. Talaga, susog mga tugang sa pag-aadal, ang spinach nakakatabang databi para kita maging makusog. Spinach makes you strong. And susog po mga tugang sa panibagong pag-aadal, nagluluwas mga tugang na nakakatabang daini para sa satuya mga tugang na kamatian. Siring man ang mga Amerikano igwada tabi ni dalan kay ni na 5 Amerikano pinadalan pala na 6 Americans na nag-edad tabi nin 55 or older na nakadevelop po nin macular degeneration, as in 1.2 million na nagsuffer tabi nin severe vision loss na nagluya sa pagiling. Sabi, ang spinach databi igwanin full na antioxidant na lutein, as in zeaxanthin, na iyo po nakakaproteher sa retina sa satuya tabi na mata habang kita nagugurang. Dahilan databi mga tugang sa since fat increases lutein absorption, don't forget to soak your spinach with a little olive oil. Yan taban marhay na bareta, mga tugang sa morning hirit. Kaya ugaring, bako malang spinach. Anong Bicol? Dahil man kay Bicol ugaring kayo na translation. Kundi mahal bagang spinach sa di. Di ko lang aram kung halimbawa ngaya halangkawan sa imong uric acid. Saan spinach baga kwan yan pisog, di ba? Kung maray tabian sa may mga halangkaw ang uric acid. Pero ang napatunayan na may lutein iyan na yutabi ang nakakatabang para po sa tuyang better eyesight. Sigon mga tugang sa mga eksperto. Yan po ang marhayin na bare. Enda ko ng Bicol ka na di. Di ko aram ko ng Bicol kaan. Hello? Ego. Yes. Ang spinach ba ngayon, tigatawa ni Papay. Yun ang gad. Yun ang gad. Yun ang gad. Si Papay. Kaya kami nakusugon si Papay. Iyo. Namo yan naman rin ni Olive. Yeah. Laksasuntakan salbatana ka dyan na. Namo yan. Pag pinagaw na kasi si Papay, mahiling mo ng kamot. Iyo baga. Kanto kan ako, aki paborito nga si Papay. Nakonsiloan ako. At na Papay. Okay, sige Migo. Ay, na si Mamay. Ay, latos. Nakulong Migong spinach. Diyan sa Malabog. Nata. Spinach pala nito. Wala ko spinach. Latoson takang salbatana. Spinach, bang spinach. Okay, kamay. Latoson kang salbatana ng inila. Buwan namanong bareta, mga tugang sa morning hirit, hindi po sa DCGB. I-text pa ang mga good news, as in bad news, totoo na. Babasahon na. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Report kasabay mga tugang si Chief Reporter Jimmy Nasalita. Jim, good morning Jim, come in. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay sa binamano niya itong istorya dahil nakatios bilang taxpayer si Mr. Nilo. Kaya ko na bilugunan pangaran kasudma. Nagihan kay ni digdi sa Haling Sentro Kamalig pasasakat sa Tinampong Lampas Kamalig North Elementary School. So mga naka-uniforming DPWH, may service tricycle. Nagpiprintura, nin puti, sa gilid kan Tinampo. Mga pirang metro ang distansya, pababa man, gustong sabihin, sa Batan, sa Tinampo, pigtuturog bukman, in jackhammer, ruruluho sa Tinampo. Habang nakamotor, napapundo si Mr. Nilo, nag-obserbar asin nag-analyze. Siring man, nagtataririk sa iyang isip kung tama, asin maninigo ang trabaho kanduang lado. So pababang Tinampo, so heavy equipment, busy sa pagrunot kan Tinampo.
pataas man, tumbok sa heavy equipment, nagkukurit, kan gilid kan tinampo. Ang Mr. Nilo naghapot sa mga nagtatrabaho, ang simbag tabi BP, kanya-kanya dang trabaho sinda. Nagpundo sa pagkurit sa mga naka-uniforming may ngaran DPWH. Tinaraman na ni Mr. Nilo, siya bilang taxpayer, gayray may diretsyo siya na maghapot. Tanatata, pero nagkakarawat sa tinampuan mga ini. Kukuritan sa tinampo, samantalang rarunuton man sana. Anong masabi mo kay ni? Nagkukurit tapos may nagraraot. Okay. Tabing maray naman ang aldaw ko niya. Naglaut man sa pamati ko Iyo, sa inota nagkukurit. Oo. Pero rarabasan man sana, rarauton man sana, mayroon widening. Pinaabot sa DCGB News ni Mr. Nilo sa iyang reparo. And inagihan ko mananggad, pininturahan mananggad, so tinampo. Oo, tapos? And nakatalaan man sana itong agihan kan jackhammer. Only in the Philippines. Jimmy na salita di si Jimmy News. I-shortcut ha, i-shortcut ha. Ano na po gani? May nagtatrabahong taga DPWH para kuritan ang tinampo. Pataas. Pataas, saan nga ni location ka yan? O ni sa kwan, sa salugan, sa may na alampas ka na sulubagang gabal doon. Oh, habang pigukuritan yan, ano, sa center line yan? So gilid, pasiring yan sa siyempre sa center line. So, tag sa ibong straight line yan? Straight line? Straight line, color puti. Habang may nagkukurit, so dyan, may Sa inutan? Sa batan? Sa duwa, may nag-jackhammer. Baka Si Mr. baka so pag-jackhammer, hanggang mas na naman sa tinapusan kang kurit. Baka arugaan. Bako daw. Itong nag-jackhammer, nag-reblack ang tinampo. Tama Dahil din man, si vlog nga ning trabaho, si vlog man nga sinda, si vlog man Ano kami. nag-jackhammer ito? Anong purpose ko pag-jackhammer niyan tinampo? Yung pagkaway dining bagan tinampo. Oo. Tapos, ang kasaibong Pag pasaba. pag diniretso mo so pagkukurit, Oo. Tatamaan so. Narabasan man sa na ito kan jackhammer. What for na makurit ka? Nararauton man sana. Deka magkiri ulo. Gani gusto ko magparamuda ko niya na pag-ulan. Dito tawar ka magmuda. Kanso. Imagine ko ade. Alat ko na. Ngayon, pasakat ade dito sa may Salugan ade, sa may Kamalig North, di ba? Oh. Pasakat ngayon. Yung ba pasakat na, nantumbok mo ka so gas station baga dyan, di ba? Oh. May gas station baga dyan. Pasakat. Wala to nagipintura. Oh. So, arin ang Jimmy, so pintura na so otong so gari rubberized. So pag oo. Tapos, sa igamang kipababa, Pababa. na may nag-jackhammer. Nag-jackhammer man. Napagi si Mr. Nilo. Naghapo. Ano sabi ni Mr. Nilo? Kanina po, ano simbag sa iya? Yung nga nito, dahil koordinasyon, no itong sa saibong, so nagkukurit, nagtatrabaho man sinda. Oo. So jackhammer, nakakontrata man sinda. Itong nagkukurit na ito, hanggang sa ang kurit ninda? Dahil naman ako nagkuhan. Basta pasakat sinda. Gusto ko Napundo kaya na sa makonfirmar ko ta, kung sa pagkurit talaga ninda, magasabatan sindang dawa. batan nga ni. Ang question, napundo na sa nasupagkuhan. At tinaraman na gayod kan Oo. tinaraman ni Mr. Nilo. Oo. Di so contract, so nakakontrata. Tinaraman na so aagihan mi man sa nangayaan. Oo. Di nagpuron doon, naguruli. Dahil nakatiyo si Mr. Nilo. Ano na yan? Ano na yan? Ano ba yan? Ano ba yan? May point baga si Mr. Nilo. Tama ba ka? Tama ba ka? Ano takukuritan mo ngayon? Nararauton man sana. At jackhammer nga ni. Itong nag-jackhammer, nag-reblock ito o ano kang konkreto? Jackhammer nga ni. Pagtutukan
turog bukso tinampo. Okay, gusto mo yun, pag jackhammer ito, ang tinampo, pagkarayon mo. Di ba? Oo. Oo. May tali ba rin si Mr. Nilo? Dahil man, taxpayer da siya. Tama man talaga ang pagtino niya. Kaya nga kan, nagbakal kipintura, ipipintura, mga man, rarauton. Jack. Woo! May, may sarap pang istorya sa ko. May picture nga ni patingay ako. Ayan. Ano ba? Hay sa picture, pinadara mo sa ko. Dahil man, Ano ba yan? Ano nang ka? Isus ko, grabe. Makaulo ko naman kita. Makaulo ko naman kita. napundot na. Tinaraman, dahil nakakuan si Mr. Nilo, kinahoron sa jackhammer ba? Ano ngayon ka mo? Ano ngayon? May koordinasyon ka mo sa lambang saraw? Oo. Ura man. Pagluwas mo ngunyan, Jimmy, adyo, harap naman sa mo. Picture ito itong jackhammer, buda, itong kasabatan niya na may nagipintura. Ura naman siya nagpintura. Nagarali na. So, pinturang bago. Baka Ama naman may nagigao. tao, kundi holiday ba gangon yan, holiday. Di ko alam kung may trabaho ngunyan. Baka lamang may tao na may nagjackhammer. Haputon mo, hanggang sa input antig ka mo. Hanggang sa insin na madya kamer, tabaga ka hanggang sa sentro kan kamalig. Salbatan ng pangyari sa Ay, masabaka. relax lang, boss. Basado ka na. Yeah, aputong ko. Aputong Kung ko. lalampasin na duman. Wala. Awin na. Kung lampas duman, Baka, Kaso pagiling ko lang pa sinidumata. Ngunyan na, lingon mo, tabaka kung nagduro-duro sa pag-jackhammer, baka tinamaan na sa pininturahan. iyo. Di ba? Saro yan Saro yan na pwedeng ay salbatan. May picture lamang kitang makonselo, yo. Yeah. Sige. Jimmy na salita, di si Jimmy nyo. Ano ba yan? Ano na yan, boy? Pangyaring salbatan ng pangyari sa maabaka. Makonswelo man kita, mina. Pagkakarawan tang kwarta kan gobyerno, ha? Pagkakarawan tang kwarta kan gobyerno, ha? Pangyayari man sa tuya. Pagkarawan nga na inindo. Ano. Ay, baka lamang may taga-kamalig na nakailing. Hello? Hello. Yes, sir. Hello. Yes, sir. Good morning. Ang ibig sabihin kayan, kaya pinagalagading mo na sa nganing pag pinadba ko, dahil mapitan so sa murayong pa. Ano po? Ang ibig sabihin kayan kaya, Oo. alam ni. Oo. Dilagading mo na, tanganing pag nag-ardiyan ba ko, so sa ibunang muna, dahil mo na makatal. Okay. O baka pigkuritan nga ning so tama so pakabugtakan pakakuan paka-jackhammer. Oo, tanganing pag nag-jackhammer, dahil mo lumapit tuwan so natabing. Ayaw. Ba't po pag auto? Ayaw man nga dani. Okay. Ang ibig sabihin kaya. Yes. Very good, sir. Seryoso ka po? Yan man lang, salamat ka na. Sige, salamat. Awin na. O, taphelin taga Jimmy. Baka din nalagaran na so pininturahan. O baka nag-agi si Dodds naman. Tapisig ang pakamalig kay ni Dod, pare. Nag-agi ka naman. Naling mo lamang. Ay, di ko ito paro pare. Ano na rin paro? Tayo ka baka. Sige baka ang pakamalig mo. Hindi pa man ito, wala pa man itong pintura. Wala pa. No. The other day kaya nagduman ako. Okay. Pa ito nagpintura. Delito palita. Long vacation ba nga yan? Iyon man ang dali. Paano man ito? Iyon man ang dali. Pizza 9 niya. Next week lalo ng bakasyon. Sige man na. Okay. Sige. Salamat. Yeah, okay. Siyempre, nagdidilen siya mambaga. Ay, pare. Pakaray pa din. Okay. Latusunta ka dyan na. Okay, bye-bye. Toto, dilingon ta daw. Wala mga... May rason man pala. Baka may rason. Kung nata giniban siring na bagay. Karen, ala, may dagdag na report.
Karen, good morning, Karen. Yes, VP, tigta 1 man asigurasyon kan DPWH 2nd District Engineering and Committee on Public Works and Infrastructure kan unta provincial na matatapos maninda sa lalong madaling panahon. Ining figure rehabilitar na Peñaranda Park, tig-isang pangkan Kapitolyo. Iyan ang pahayag kan nasabing komitiba, kasunod kan mga nagbuburot kang kaputan sa social media, kung aring matatapos ang parking ini, dangan kung posible daw na matapos sa presenteng taon ang construction kaiyan sigun sa namamayukan komitiba na si kinatawan Jesam Palmiano, iyan ang pinakahuling itigwalak na asigurasyon sa iyakan nasabing ahensya na matatapos ang parke sa Mayo 2 ngunya na taon. Dahil ang matatandaan man, itigpahayag na mismo kan DPWH durante kan committee hearing kan sanggunian na sa petsa 2 kan Mayo, target kan ahensya na matapos ang gabos-gabos sa mga itigaayos asin rehabilitar sa parking ini halagad sa karagdagan pang follow-up kan DCGB sa komitiba sa itay nining pinakahuling informasyon kung nasa pirang porsyento na ang rehabilitation ka ining Peñaranda Park, considering VP na nanunutara na niya to ang development sa laog ka ini igwan ng mga bench, may mga mini playground na, may mga details na ang salog, palibot naman ang mga solar light, buda ama naman sa stage, mantang katakot ng kaiwan. Personalmente nga to kaswapo na hinagadan ng update ang DPWH 2nd District Engineering kaiyan, halagad susog digdi, ipapaverify mo na ninda sa project engineer ang satong kagadan, nganing mas detalyado ang ipapaluwas sa informasyon kan DCGB News sa estado kan rehabilitasyon kainin Peñaranda Park. Yan tag-ingit ang Supposed to be, no rin ang dapat matapos ko ta base sa original na plano. iyon na nga ni Prito VP, ang yaw lang sa kunigdi is May 2. And sinabi na... Bako yan, iyan so extension. Bako yan may matatapos. Ang araw mo kang Enero, dapat tapos na yan, i-verify mo. Ang sabi ni VP... So, dahil na dyan kan so transparency board, wala na. Wala sabi VP. Ang araw ko dyan, kang Enero dapat tapos na yan, 1 year ang construction kaan. Mga December nga ni Kuta. Oh. Para so latest report kayo ni so sinabing report dahil sa mga nag-aging bagyo buda raw sa panahon na-delay to construction. Sigang uran, kay- nagparauran kay mananggad. Ang aramon mo, tabi Karen, ano ang kausa kang delay? Roger that. Normal iyan na nga extended nga Mayo 2 matatapos. Ang dapat mong aramon, natata na delay and completion kang proyekto. Roger that. Yan, di ba? Roger Buda, that. Opo. tira ng porsyento ngun yan, and completion kang proyekto. Opo. Tapos, pera kan kausa kan delay, perang porsyento ang kausa kan proyekto. Sa pagka-delay ka iyan, ano ang Igo yang kikuan, igo yang certain gari penalty. May penalty yan eh. Pag ang kontraktor, dahil mo natatapos ang proyekto or kung may justifiable reason, dahil mo nang pigtatawan ng kipinalidad ta. Pero ang bulan bagang mauran, no. Dahil mo nagkakatrabaho sa mga trabahador dyan, sa sigan uran. Opo. Di ba? O yan, maray na dapat susugon mo. Ano Okay, sa kan delay, perang porsyento na sa completion, kumbaga Mayo 2 ang target ninda, no, ano mananggado. Yan dapat ang aramon ta. Buda, pag nagibo na iyan, kaysa ito turn over yan. Roger VP. Sa Kaysa ito provincial turn over government yan. nakalbay. Kadawa kon, ito turn over sa provincial government yan, saan ma-maintain kaan? Tamay maintenance yan. Opo. Di ba? O, apoton mo sinda kayan, ha? Roger that. Okay. Karen Ada, DCGB News. Thank you, baby Karen, sa report. Hali dyan sa luwas. May kinaraman. Aliuro na baga na pinyaran na pa. Ako sa lingkod talaga, delay yan. Pero ang bulan baga na so, sigang uran-uran. Ano man inuka ito na sigang uran, nagbara parte sa palibutan. Di man kan makakatrabaho. Diba? Buda ang hapot ko, hay na dyan so kampana. Dapat baga may Liberty Bell yan. Ayan ang hanapon ta pag nag-inaugurate kan parke. Hanapon ta kun hain so bell. Importante ito na itong so Liberty Bell. Kung igwa ka nga kinamamatian nga gusto kang ipahayag, feel free nga to ring this bell. Yan, may nakasurat dyan ito. Yan ang aramon ta. Pagtapos na, iyan tabi na Peñaranda Park. Pero kan supundo palan, pero nasa 500 million yan eh. Supundo ka na Peñaranda Park.
Angel Mostasa may dagdag na report. Si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Baby Angel, good morning. Yes, good morning VP Henry. Yes, and good morning sa kayong paraan tabay sa mga dagdag na bareta. Karong dating drug surrendery and arestado sa binibong buy-bust operation kan mga personalis kan Legazpi City Police Station Yan. sa barangay Biga, Legazpi City. Sa impormasyon na itinaaw sa DCJB News kan Hepatura, ang nadakop na persona ang namit bidan na si alias Kula, 43 anyos, empleyado kan sarong ahensya kan gobyerno asin kaibahan sa listahan kang street level individuals. No. Nadakop ang suspect sa aktong pagpapabakal din pagtutubudan na shabu na may gabat na 7 gramos asin nakuha sa iya ang ginamit na budal money. Ang suspect ay nasa kustudya ngunyan kanasabing Hepatura asin nakakahampang sa pagpayular sa Republic Act number 9165 on Comprehensive Dangerous Act of 2002. Mientras nasa upang residente kan barangay Bitaano, Legazpi City ang binakop kan mga kapulisan kan parehong Hepatura dahil sa existido kaining kasong qualified theft. Ang 41 anyos na lalaki ang dinakop basado naman sa ipinaluwaskan na korte na mandamiento de aresto at sinasa 40,000 pesos man sana ang ipinagtalaan na piyansa para sa iyang paramientras na libertad. Sa presente, ang nasa kustudya ka na sabing Hepatura ang nadakop ng mga persona para sa magakanigong disposisyon. Yan sa VP ang mga dagdag na impormasyon haligi sa luwas, Info Mustaya, Thank you, Angel, sa report. Mientras tanto, paretang sunod-sunod. Nasa linyaman si Paringal Armario. Hali po dyan, mga tugang sa luwang. Good morning, Paringal. Pasok. Good morning, Pade. May sekreto palan ang sanggunian palunsod kan Legazpi kung natata maray an sa indang pasinunod-sunod asi nagakauroyon sa mga resolusyon pati na ordinansa. Ang sekreto pag naipasar ang sarong resolusyon o ordinansa gapos co-authors. Kaya dahil na kimi na kontra. Ini ang nanotarantang informasyon kung nga ta magayon ang dalagan kan sanggunian palunsod although na igwapa ki identified na dua na nasa minority alagad pag-abot sa deliberasyon although may mga komento man alagad finalmente natatapos ang resolusyon o ordinansa sa pag-aprobar kani na gabos nagkakaoroyon. Iyan pala na sekreto dahil ang sistema kaniba pag nailusot na ang resolusyon asin ordinansa gabos inda co-authors na yaon presente sa sesyon. Yan na informasyon ba digdi sa lawas Alarmario DCGB. Thank you, Paringal, sa report. Aramon tarawan mga headlines in the morning. Newspaper front page. Enot sa morning read. Newspaper front page. Enot sa morning read. Good morning, Padingmar. Kumusta dyan? Good morning, BC. Good morning sa mga tawantabay. Headlines ko niyan. Philippine Ports Authority, piglalaoman na mas dakol na pasahero sa Semana Santa. Gobyerno 24/7 na mabantay sa Holy Week, sigun man sa Malacanang. Bantang Comelec, pinakusog ang resolusyon sa safe space sa panahon din eleksyon. Pambabastos, paggamit ng foul language as in double meaning na campaign jingle, ito konsiderar ng election offense. Aha. Nagkabirang social media personalities, pinatawan in contempt kan House Tri-Committee. Dahil nag-atender, giraray. Mga Pinoy na daing trabaho, nabawasan sigon sa Philippine Statistics Authority. Office of Civil Defense, nagkikipagtabangan mo niyan sa PBOX dahil sa pagtuga sa giraray kan Mount Canlaon. Kampo ni dating Presidente Rodrigo Duterte hinagad sa ICC ang speedy judicial process. Operational framework, bibilugon man ka na Presidential Communications Office as in NBI,
para labanan ng fake news asin manimbag ang mga nasa likod kini. China, nanindugan na SP ang tulong din akop na Pinoy. Ang AFP sabi, dahil pang na-receiving official report, sarada kop na tulong Pinoy na pigsasahutan na SP sa China. Oo. Meta, matabang man sa pag-ibon ng regulasyon kontra sa fake news. Oo. Yan, titihan headlines, kung yan ang pagkaga, doon yan ang POS Enterprises. Panapon sa Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio. Yan sa Oros at Legazpi City, basta radyo POS niya yan. 24/7 konektado ko maski dahil load. Happy birthday pala kay kaibanan sa kabalikat Civicom 43032. Fire Officer Rick G. Barasta kan Santo Domingo Fire Station. Alis ang news page ni po si Mardila. Good morning. Thank you, Paring Mars. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Thank you. Good morning, Tabi sa gabos na mga parantabay. I-text na, Tabi. Asa ng mga birthday greetings, papasadahan tayan. Mga tugang makalipas lang kang report ninda Joshua Bino. Ali po dyan, mga tugang sa luwas. Joshua, good morning, come in. Yes, BP, good morning. Good morning sa mga parantabay. Dahil nagpipinsar ang sarong kapitan sa munisipyo kan Daraga Albay, si Kapitan Armando Lumerio kan Barangay San Vicente Grande, nasa nanok kan sa indang pagkaturog, bandang mag-alas 2 an maagahon kasuhod ma. Suarong palaninda, na target ninday panamidbid na mga gunman o ninday panamidbid na gunman. Sa impormasyon na nakuha kan DCGB News, sa pagipagurong mismo sa nasabi ng kapitan, kasuod ma mag-alas 2 an magahon. Nasa pagkaturog siya asin sa iyang pamilya, sa iyang harong dyan sa Barangay San Vicente Grande sa munisipyo kan Daraga Albay. Bigla na sanang nakikig na gimatanin makusog na lagatak sa indang bubong, asin nakadangog nin mga 4 na beses na putok. Dahil naghuhula na ito pala putok nin badil. Naguna niya kung isa nang nagtakaraw sa luwas. Mabuyong marikaraw kinagahan maliwanag na Tabi BP Henry. Digding niya nahiling. Mahilo na ang sa indang bubong. Asin ang sa indang pader. May mga tama nin bala. Naukipan paso harigin indang kawis sa iyang turutindahan. Nakahiling manin sudulo baga Tabi BP Henry kan bala. Sutingga mismo napurot na sa bisinidad kan sa iyang harong. Nagpablatter ini sa ipatura ka na PNP. Kasindigding niya inisyal na nakumpirmar na ini bala Tabi nin badil. Nagkaw sa ini na alarma asin pagkatakot siyempre sa nasabi ng kapitan. Alagaday niya man masabi kung si Isay may kagibo ka ini asin kung ano ang rason paraan sa iyang harong targeton ni na pambabadil. Sigun sa iya magkapat na beses siyang nakadangog ni na putok. Tangon yan, may inisyal ng pinagibong investigasyon ang Daraga PNP. Sigun kay kapitan, nagpasyar na ang mga kapulisan sa iyang harong kasuodma para hilingon sa sitwasyon kan sa iyang residensya para sa inisyal na dalagan ka na investigasyon. Tangon yan, nakamati siyempre nintakot ang kapitan asin ang sa iyang pamilya. Nakaisip nga ni na bako na mo na duman magkaturog sa sayandang harong bilang pagpasiguro. Taday ninda aram ko na ano ang rason asin kung sisay an may kagibo ka na pambabadil sa sayandang harong. Malanganin na nangyari ini alas 2 ni na maagahon. Nanok ang pagkaturog, huna sana kung anong ribok ang igwas sa luwas kan sa idang residensya. Kinagahan na maliwanag na, abo yung mariparo, so sa inda pala na harong, sa iyang tindahan, may mga tama na ninbala. Yan Tabi BP, ang dagdag na istorya. Anong nailing na motibo kung nata nangyari yan? Dahil niya pa da maraman BP kung nata,
Kuda ko na si Itay, kaya medyo takot man yan siya. Mas lalo man na siyempre may pagkatakot sa iyang pamilya. Challenge yan sa Daraga PNP para maimbestigan kung anong sa likodan kang pangyaring yan. Yeah. Di ba? Kasi bagangunyan kan ban, action kan ban, tapos may harap kayo na pangyayari. Okay. Dahil yun bibigyan initial na informasyon sa pagkitaguron ta kay Kapitan sa San Vicente Grande kan Daraga Albay. So, with Boy, DCGB. Thank you, Tabi Joshua, sa report. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Lumang kita kay Jomar Bien. Good morning sa mga nag-antabay sa 106.9 WGB. Yan po sa Tabaco City. Magandang morning po sa Indogabon. Mga nakatutok sa DCGB 729 kHz as in 106.9 WGB. Jomar, good morning. Kumusta dyan? Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay. Abril 9, Valor Day o Araw ng Kagitingan. Ngunyan daw tabi, BP Henry. Deklaradong regular holiday. Pero ang syudad kan Tabaco, igwa manggiraray na aktibidad para rumdumon ang aldaw na ini ang ika-83 na taon na Araw ng Kagitingan. Ngunyan na galas 8 ang pagkaga magkakaiguanin programa digdi sa Tabaco City Terrace para sa komemorasyon kan aldaw na ini. May tema ang okasyon na Araw ng Kagitingan, Kabayanihan ng Veterano, sandigan ng kaunlaran ng bagong Pilipino. At sin sa programang iyan, igwaan lokal na gobyerno ng Tabaco nin imbitado nin mga mataram may koneksyon sa naunambitan na okasyon. Yan, BP Henry, ang mga barata, Jomar Bien, DCGP. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa Aluwas. Oras natin, 10 minutes bago magabot ang alas 6 nin morning. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Tama. Paningit sa Morning Hirit. Panagos ang mga istorya sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit, aram daw ni kuno rin ang best time para magkaon. Susog ini mga tugang sa mga nakuatang research. Ang best time da tabi para kita magkaon, iyo tabi ang sa breakfast between 7 and 8 a.m. Alaga day da tabi magsobra sa alas 10 tinaga. Yan, ha? Importante da tabi ang breakfast mga tugang sa satuyang meal, ha? Sa tuya tabing lawas kada alaw dahil lang tayo na nagkakatabang para ang satuyang brain as in body magkaigwa ki energy tanganing makapunction ini sa satuyang oral down na trabaho. Yan. Magabot man da tabi sa pangudto lunch time, and best time da tabi iyon 12 to 2 p.m. Not later than 3 p.m. Dada tabi magsobra sa alas 3. Ang lunch da tabi ideal para sa 4 hours after breakfast to maintain steady blood glucose and keep hunger manageable. Yan. Arog pala na iyang kanadi. Pamahaw between 7 and 8, 12 to 2 ang pangudto. Between 12 and 2. Between 12 and 2. Ang pangudto. 7 a.m. and between 7 a.m. and 8 a.m. Talaga. Hanya naman nga ang pamanggita sa Pilipinas baga. Kaya kita mga tugang pirmi kapos sa budget tulang kaon ta oral daw. Apera kan kaon na may snack pa. Diba? Ang dinner data best time between 6
between 6 and 8 p.m. Not later than 9 p.m. Remember that tabi, eat dinner at least 2 hours before going to bed. Yan. Rumdumon ta da tabi na magkaon kanin pamanggi at least mga tuwang dumang oras bago katabi na magkaturog. Tanganing ma-promote ang optimal sleep as in efficient use of calories. Yan. Sa Pilipinas man sana kaya ang tulong biscuit nagkakaon. Sa ibang mga nasyon, ang kaon mga tugang, lalo na duman sa Europe, sa US, ang kaon, saro sa nasinda, 1 full meal a day. Pero pag minakaon man talagang matindi. Kita man sanaan may pamahaw, may pangudto, may pamanggi, may snacks pa. Oh. Tama. Siguro sa mga nakapasiring na sangaya sa Europe, iba pa, ikaw practice na 1 full meal a day. Ang mga pamahaw, mga kwan sa na yan, or snacks. Pero tabi, may sarong kaon sinda na talaga mga tugang napanoan sa indang kaon. Paningit sa Morning Hirit. Yan po ang mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit. Good morning, tabi kay Busing Nonito Gaviria, Marinaga, amigo. At saka good morning, tabi. Pa-shoutout kay Alex Maravillas, Algi, firming naka-DCGB number 1 from G Maravillas ng Kamalig. Good morning kay Madam Milindawi. Pakigreet po, happy birthday sa kuyang ipanghod na si Alma Mingilya from Edna Tutanye. Good morning kay Jonas Rosan. Good morning Sir Henry, pabati po sa Borilla and Borsi family. Maraynaga po sa Indo. At saka good morning Tabi Hen, pakigreet po sa kuyang tugang na si Ate Linlin. Happy birthday from Jonah. Good morning po, pakigreet sa kuyang mama na si Mama Charing. Birthday ngunyan. Hali po kay Kuya Jam, Ate Jenny, at saka kay Totif. Yeah. Okay. Happy birthday po sa tapos na mga may birthday ngunyan. Good morning Tabi Henry M. Pakigreet man, happy birthday po sa kuyang neighbor na si Brad ano ito? Kulyo? Brad Kulyo din ni. So neighbor niya digdi sa Barangay Kimantong. Brad, happy birthday Tabi sa image. Yan, okay? Siring man, happy birthday po sa tuya na madali lang ito ha. Happy birthday po kay hindi ito birthday pala. Good morning Tabi, pa-shoutout kina Te Weng and Kuya Dong Rilor Casa and Cha Lydia Lianeta. Sabi ni Midorial. Good morning sa mga heritors. Sabi ni Manay Elisa Fajardo, Marlene Magat. Pa-shoutout daw sa mga taga Purok 7 San Francisco Ginubatan. Pamili nga niya kwarta kan gobyerno dahil naayuson ang trabaho. Sabi ni Eli Alexandra, ano pagbasa kayo ni Eli Gedini? Sorry po baka na mispronounce ko Concerned taxpayer citizen, habo kaya susugin sa original na kanal na nanggana, kaya maski naggana sa original na kanal, guminibo kanal sa ibabaw na daiman maagi ang tubig. Only in tabako, sayang kwarta kan gobyerno kung daisipan ang tapat. Sen po ini napigasabi mo Tabi sa Tabaco City. Tabi, sige daw maski saan po ito dyan sa Tabaco na pigasabi nindo kwando Tabi para mahiling ta, baka lamang pwedeng ma-follow up inikan sa tuya ng mga pag-iriba dyan. Mga Zumba Natic sa Pacific Mall, Wednesday today, it's Zumba later, 6 to 7 p.m. at second floor activity center ng Pacific Mall. Sabi ni Ma'am, headed by Karina Labusa Sales. Yeah. All right. Sige, meron pa ba? Baka may nalingawang kita na na mensahe ngunya na aga.
Happy birthday po, happy bataan, happy good morning migo. Happy bataan day sa mga mister na magigiting dawa nadakop na. Yan, okay, sige po. Ngunyan baga, araw ng kagitingan. Yan, alright, sige. Sabi ni Noel Manalo, maray na aga, guide itong kurit siguro, wara Thanos, pagka jackhammer, kantinampo. Only in the Philippines, dakul baga, ang budget ninda, this 2025, kaya araw kaan, o baka mag-expired na sa pintura, kaya ginamit. Yan, posible yan. Ha? Good morning, amigong Jeller Aranya. Happy birthday kay Mading Elva Ranya Agravante sa LA Drive, Gugon, Legazpi City. Sabi ni amigong Jeril, pabati po sa mga gition ngunyan aldaw. Happy latoson ta ka dyan, Sir Tony, na ini mana yang kurit na yan, guide po yan kanag jackhammer. Ah, okay. Mga sarwa yun. Bueno, ang mga bareta sa GB News Express susunod. Makalipas lang po, mga tugang kan nagkapirang mga patalastas. Tigdi po sa inyong programang Morning Hit. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 6 na po ninaga sa GB News GB Express. News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw, mga tugang na Abril 2025, araw ng kagitingan. Headlines kan mga bareta ngunyan. Dagdag na 5,000 pesos sa Barangay Aid Program kan gobyerno lokal kang Legazpi City. Masasarigan kan mga barangay. Resolusyon na magataonin komendasyon asin congratulatory message sa mga atleta kan Legazpi City na nagpartisipar sa Palarong Bicol, lalo na nakakuakan gold, silver, and bronze medals. Pasado na sa sangguniang panlunsod kan Legazpi. 46 na mga persona arestado sa Bicol dahilan sa pagsuhay sa Comelec gun ban. Sa lado nasyonal, gobyerno 24/7 na mabantay sa Holy Week sigon sa Malacanang.
pambabastos, paggamit ng foul language as in double meaning na campaign jingle pinagkokonsiderar na sarong election offense. Sa ibang nasyon, 200 na bombero nagtarabangan para sibuhon ang dakulang sulo sa Paris, France. Business News, Department of Agriculture nagpautob ng import ban sa mga imported na hayop gikan sa Slovakia. Health News, bulong kontra gout na hali sa pansit-pansitan, pinaghanda na kan mga eksperto kan Philippine Institute of Traditional and Alternative Healthcare matapos ang clinical trials. Detalyes, mga tugang kan mga bareta ngunyan sa lado lokal. Pasado na po sa sangguniang panlunsod kan Legazpi ang sarong resolusyon na nagataonin komendasyon as in congratulations sa mga student athletes na nakaresibin in gold, silver, as in bronze medals. Kasarabay na ang sa indang mga coaches as in trainers asin ang iba pang mga atleta na nagpartisipar sa Palarong Bicol 2025 digdi sa Legazpi kanuminaging aldaw sa ika-16th. Sa sendang regular session, inaprobaran gabos kan sangguniang panlunsod ang sinabi ng resolusyon na ipinasar ni Councilor J.P. Lee bilang Committee on Education sa sinabi ng sangguniang panlunsod. Co-author man ang halos gabos na mga miyembro kaini. Pinagalaoman sa pagi kang resolusyon na matatawanan nin pagsaludo ang tayumpong ginibokan maatletang estudyante na nagpartisipar sa syudad sa ginibong Palarong Bicol na ginibo sa Legazpi City kanuminaging mga aldaw. Katuyuhan kan sinabi ng lakdang na suportahan ang sa indang effort na ginibo asin ipag-orgulyo ang sa indang naging accomplishments may kinaraman sa sinabi ng aktibidad. Ang pagpasaar kan sinabi ng bagay pinaginota ni Councilor J.P. Lee kunhain sinabi kainin na sa paagi kan ordena at resolusyon matawinin magkanigong inspirasyon sa mga student athlete. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado lokal. 46 na persona po ang naarestar kan Bicol Region dahilan sa pagbalgar sa gun ban para sa taon 2025 na midterm election. Base sa datos na ilinuwas kan PNP Regional Office 5, kasabay sa mga operasyon na nagresulta kan pag-arestar, yung mga police response, anti-illegal drug operations, checkpoints, inspections, asin mga buy-bust operations. Nasabat sa operasyon ang 48 na nilain na klase ng badi, asin 256 na bala. Sigon kay PNP Bicol Director Brigadier General Andre Dizon, dakulang tabang ini para malikayan ang posibleng bayolensya mantang paparanin ang eleksyon. Mientras na ipig pagiramdum ni Dizon sa publiko ang mahigpit na implementasyon kan PNP as in commission elections kan gun ban kung saan ipinagbabawal sa mga sibilyan pati na ang private security personnel na magdaranin badil sa panahon kan eleksyon. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal, aramon ta po ang report kasabay si Jimmy Nasalita may kinaraman sa tinampong rolloback sa Mayriles kan Travesía, pinatarapalan na sana kan DPWH 3rd Engineering Office o District. Jimmy Nasalita sa report. Inaksyonan na kan DPWH 3rd Engineering District ang taralbong na tinampo Poraber asin Lampas Riles intersection sa Barangay Travesía, Ginubatan. Kaso hapon na aga na ibarita ini kan DCGB News kung saan posible dahilan sa mga overloaded na mga trucks asin pagparauran kan mga nagtalikod na aldaw kaya nag-urulkab sa original na mga asfalto. Ang ginibukan mga tao, tinarapalan ng mga ininindaga, alagad kasod man udto, nagihan kan DCGB News ang mga personalis kan DPWH na pinadala ni District Engineer Cornelio Relativo kung saan inaraspalto na ang mga lubak na porsyon kan tinampo sa Barangay Travesía, partikular sa Mayriles kung saan ngunyan medyo okay na pag-agi sa lugar na ini.
Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Masasarigan kan mga barangay sa Legazpi City ang dagdag na 500,000 pesos sa Barangay Ed Program kan gobyerno. Sa entrevista kan DCGB News kay Liga ng mga Barangay President Hisham Ismail, sayang sinabi na na-download na ang nasabing fundo sa mga bank accounts kan barangay sa Legazpi City apera ini sa 100,000 na subsidiya kan gobyerno probinsyal kan Albay. Sinabi kan opisyal na narealisar ang programa sa pagikan wishlist kan barangay na inaprubaran kan sangguni ang panlunsod kan Legazpi. Siniguro man kainin na magayon ang resulta kan proyekto sa pagkasabing may ginibong plano digdi ang opisyalis kan barangay sa tabang kan City Engineering Office asin Barangay Affairs. Legazpi City Water District dakula ang pasasalamat sa Ako Bicol sa tabang na ma-improve ang serbisyo nin tubig. Alarmario sa report. Dakula ang pasalamat kan Legazpi City Water District sa tabang kan Ako Bicol Party List 131 na mabadgetan ang rehabilitasyon kan supply ng tubig sa Legazpi. Sa pinalawas sa pahayag ni LCWD General Manager Jesrico Salazar, 365 million ang budget na inalokar kan Gobyerno Nasyonal sa pagi kan LOA sa espersos ninda Congressman Saldico asin Alkalde Attorney Pido Garbin Jr. para sa total na rehabilitasyon kan LCWD. Plano na extender ang supply kan tubig sa mga hararayong barangay lalo digdi sa may area kan Taysan alay sa ibang sources kani sa Legazpi asin digdi sa Buena Vista. Al na siring na babagay, tigilaw man na sa maabot na aldaw, ma-improve ang serbisyo kan tubig sa Legazpi, nahaloy nang pinagamaot kan mga Legazpeño, alagad ma-resolve ran ini sa paagi kan espresso sa sin tabang na ginibo kan Ako Bicol Party List 131. Alarmario, DCGB. Nagpapadagos ang regular na enforcement operation kan Land Transportation Office o LTO sa Bicol. Sigon kay LTO Bicol Regional Director Francisco Ranches Jr., nagpapadagos ang nasabing operasyon kan ahensya sa base sa irarom kang Republic Act 4136 o Land Transportation and Traffic Code. Katuyuhan kan lakdang na mabawasan ang aksidente, madugangan ang kaaraman kan publiko asin matabangan ang mga motorista sa oras kan pangangaipo. Inisusugman sa mandato kang LTO asin kan Department of Transportation kung saan kasabay sa lakdang and enforcement activities asin serye kan road safety advocacy campaign sa rehiyon Bicol. Mga iligal na nakaparada sa palibot kang Legazpi City, partikular na harani sa mga simbahan, hihigpitan kang Task Force Kaayusan at Kalinisan. Angel Mustasa sa dagdag na report hali dyan sa luwas. Implementasyon kan Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF sa probinsya ng Albay aprobado kan sangguniang panlalawigan. Karen Ala sa report. Aprobado na sa sangguniang panlalawigan ng Albay ang resolusyon sa pag-implementar kan Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF mechanization sa bilog na probinsya ng Albay. Ang resolusyon kan Junta, kautuban na tutukan ang paggaramit na ng modernong teknolohiya kan mga paraoma sa lado kan pagproseso asin produksyon kan bagas. Dangan ma-improve ang trabaho kan mga ini sa paagi ng mga tamang makinarya asin kagamitan sa pag-harvest. Sa paagi kaining RCEF, masisigurong epektibo ang magiging dalagan kan gabos may relasyon sa sektor kan agrikultura, aron kan pagpataas kan sa indang dilensya asin pakusog kan sa indang kapasidad. Man kan sa paagi kaining resolusyon, masig diining kusog sa pag-implementar kan programa lalo sa mga lokal na gobyerno kan probinsya na maging manhay ang industriya kan pagprodusir ng bagas sa bilog na probinsya nin Albay. Karen Ala, DCGB News. Balikan ta pang report na Angel Mustasa may kinaraman sa mga nakaparadang mga behikulo sa mga simbahan. Naharani sa simbahan, higpitan daw kang task force. Kuya pan report.
Nakapuglanan sa Legazpi City Task Force Kayusan at Kalinisan Head Mark Andy Marbella sa gabos na driver ni ano man na klase ng vehikulo na ibitara ng pagparking sa mga bako designadong parking area sa syudad, partikular na ang harani sa simbahan dahil sa papaharaning obserbasyon kan Semana Santa. Sa pagkipagurong kan di sa Jude News kay Marbella, sinabi kay ini na natapos na ninda ang pagpaplano kay bahan ang manalain ng mga simbahan, Public Safety Office, Legazpi City Police Station at iba pang concerned offices para sa magiging ruta kan posisyon kung kaya ang papel ninda kan grupo. Iyon haralion ang mga nakakaulang sa mga aadihan kan posisyon at ang mga obstruction. Sinabi ni Marbella na regular na ninda sa mga masunod na aldaw, nagtatausin dani na konsiderasyon sa mga nagtitinda sa sidewalk alagad ngunya na may darakulang aktibidad sa simbahan, ipaprioridad ninda ang pagpapahali digdim. Sigon kay Marbella, ano man na oras asin aldaw, pero silang mag-ibo ng operasyon sa manlain na barangay sa syudad para mahali ang mga illegal na nakaparada sa tinampo asin nakakaulang sa dapat na agihan kan tawo. Mga dagdag na bareta, hali sa luwas sa Inzal Mustaza, DCGB News. Pigilauman kan Philippine Ports Authority o PPA na magkakaigwanin mas dakol na pasahero sa mga pantalan sa Semana Santa ngunya na taon. Inay pinahayag ni Philippine Ports Authority spokesperson Eunice Samonte. Sinabi niyang pigilauman ang 1.73 million na pasahero ngunya na 2025 na masalangkaw kumpara sa 1.67 milyon na pasahero sa parehong taon kan 2024. Sinabi niyang nakarehistro ng 3.5% na increase sa mga pasahero kung kaya pigilauman na mas dakol ang pasahero ngunyan na Holy Week. Joshua Bino may dagdag na report. Matapos ang mahigpit na ebaluasyon na ginibok ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB, formal nang naresibi kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay ang Notice of Compliance sa saindang Local Public Transport Route Plan o LPTRP 2020-2025 kung saan ang seremonya ginibo kasod ba Abril 8, 2025 sa opisina kan alkalde sa munisipyo kan Daraga Albay. Ang Notice of Compliance iyo ang personal na ipinag-abot ni LTFRB Bicol Regional Director Joel DeFeo asin personal man na pinagresibi ni Acting Mayor Junji Haushan na ibaan sa iyang Municipal Planning and Development Officer Engineer Jeresa Dihucos, Committee Chairman on Transportation asin ABC President King Diasis, siring man ang Bicol Intercity Transport Cooperative o BITCOOP sa pagitan sa indang chairperson na si Jayomil Mohar. Sigun kay Mayor Haushan, ang pag-aproba kan LPTRP kan Daraga Albay, primerong lakdang ini pasiring sa pagpapakarhay kan sistema kan pampublikong transportasyon sa nasabi ng banwaan. Pigasigurar kay ni o pinagasigurar ni Haushan ang padagos na pagbusol ni mga programa asin proyekto kan lokal na gobyerno sa magkaigwanin magayon na serbisyo sa lado kan transportasyon. Ang Notice of Compliance maraming importanteng dokumento na nagsasabi na ang Transport Route Plan kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay iyo ang nakasentro sa pinagtalaan ng mga pamantayan o kaya guidelines kan LTFRB. Ini ang mataonin giya o kaya dalan para may pautob ni na epektibo ang mga plano o kaya sistema sa pampublikong transportasyon. Matapos maresibi ang Notice of Compliance, ang masunod na lakdang kay ni iyo ang paggibo na pagbilog nin mga ordinansya o kaya ordinansa na iyo ang mataonin mas detalyadong route structure, route length, asin total number of authorized units magababiyahe-biyahe sa malalain na mga ruta sa munisipyo kan Daraga Albay. Pagdag na barata, Joshua Bino, DCGB. Gusto ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nagibuhon na 24/7 ang pagbantay kan mga ahensya kan gobyerno ngunya na Semana Santa. Sigon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, may mga pagkakataon na may mga daipigilao na pangyayari o krimen, kaya gusto kang Presidente na duro-diretso ang pagbantay maski nasa bakasyon ang karaklan. Sinabi ni Castro na may mga nakalatag na preparasyon ang Department of Transportation o DOTR dahil sa pigilaoman
kasalukuyan na paggruso kan mga pasaherong mauli sa mga probinsya. Idinagdag pa na maski nakabakasyon ang karaklan, sinabi kan opisyal na dapat na nagbabakasyon ang gobyerno. Sigon kay Castro, magkakaigwanin striktong inspection sa mga terminal, pantalan as in airports, tanganing masiguro na dai pagkaatraso ang mga operasyon bago mag-abot ang Semana Santa, as in ini babantayan kan Presidente. Tagumpay Award hali sa DSWD itinaos sa Tabaco City. Detalye kang report kay Jomar Bien. Maugmang Renisibikan City Social Welfare and Development Office ang Tagumpay Award na itinaw kan Department of Social Welfare and Development sa lokal na gobyerno kan Tabaco. Ini may koneksyon sa pagiging number 1 kang LGU Tabaco sa pag-implementar kan mga social pension para sa mga beneficiaryo sa kabilugan kan 18 LGU digdi sa probinsya kan Albay. Sa indang pahayag, sinabi kang CSWDO na sinda ang nagkaigwaning may pinakahalangkaw na numero kan senior citizen na nasirbihan, basado naman sa pag-aadal kang DSWD. Kaya riba kan lokal na gobyerno kan Tabaco na nag-receive man ng ninaward bilang pandua, iyon Santo Domingo, Pantulo, Daraga, pangapat Kamalig, asin panglima, iyon Pio Duran. Yan ang report, Jomar Bien, DCG. Alas 6:18 oras mga tugang sa Pilipinas ang mga isinusulong ni Senador Bongo na Super Health Centers. Umarangkada na sa sunod-sunod na pagbubukas kani sa iba-ibang parte kang nasyon. Apera sa mga malasakit centers na nag-abot sa 17 milyon na Filipinos ang natabangan as in nabeneficyohan kani. Sunod-sunod man ang imbitasyon ngunyan kan Senate Committee on Health Chairman Senador Bongo para magatindir sa pagbubukas kan mga Super Health Centers sa mga harayong lugar sa iba-ibang parte kang nasyon. Ang Super Health Center, proyekto kan Department of Health, asin saro sa mga panginot na programa na isinulong kan Senador para mairani ang medical services sa mga nagitios na mga Pilipino sa mga harayong lugar. Saro ini sa medium type polyclinic na may dakula asin mahiwas na health center kung saan pwedeng mag-avail ang mga nagitios na mga Pilipino ng serbisyo siring sa pag-aki, laboratory, x-ray asin iba pa. Kano minaging aldaw, sunod-sunod ba ng regulasyon kan Super Health Center sa Iloilo, Capiz, Pangasinan, Pampanga, Bulacan asin iba pang probinsya. Maabot sa 700 na mga Super Health Centers ang nakatalaan na buksan sa bilog na nasyon. Naniniwala si Senador Bongo na ngunya na number 1 siya sa survey sa pagkasenador kay puhan na ibalik sa taong bayan ang mga pundo sa pagikan medical services. Alas 6:20, magbabalik po kami sa iba pang mga bareta makalipas lang kay ni GB News Express. GB News Express. Probando na sa serbisyo dahil nang napatunayan. Iboto number 2 sa balota, Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Global Albay angat lahat, oh, go Joey Salceda. Global Albay angat lahat, oh, go Joey Salceda. Probando na sa serbisyo dahil nang napatunayan. Iboto number 2 sa balota, Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Tara na! Taste the summer with San Miguel Beer! Tara na, sumama na! San Miguel Beer, buksan na! Taste the summer, sama na! San Miguel Beer, buksan na! Tara-ra-ta-ta! Taste of summer, tara na! Drink responsibly. Ito, digdi sa puso ko, Padaba kong segundo distrito, tunay na malalaoman ta. Serbisyo ko, ito ang totoo. Congressman Christopher Quito Salcedo ko, numero 1 sa balot. Boto numero 5 sa balota para Board Member Das Maranilla. Dedikado, aktibo sa serbisyo publiko. Board Member Das Maranilla. Board Member,
iboto para alkalde sa siyudad ni Legazpi. Numero 3 sa balota, Geraldine G. Rosal. Lider na may gos, lideradong matanos. Geraldine G. Rosal. Numero 3 sa balota, sa dati sana. Just sa tuyang suportahan, Geraldine Rosal, alkaldeta, malalao man. Subukta na sa serbisyo sa Legazpi nyo, Geraldine G. Rosal, para sa kauswagan sa syudad. Legazpi kita magkasararo, Geraldine G. Rosal ka na. Alkaldeng matinabang at maaasahan. Sa tuyang iboto para alkalde sa siyudad ni Legazpi, Geraldine G. Rosal. Numero 3 sa balota, sa dati sana. Gin is in, gin to win, gin's nanalo, promo na! Sa Ginebra San Miguel, may chance manalo ng 1 milyon o cash prize, motorcycle o jersey. Tignan lang sa ilalim ng cap o selyo ng participating Ginebra products at i-claim ang prize sa partner outlets. Gin's nanalo, promo na! Terms and conditions apply. Visit Ginebra pages for details. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Ang Desloria, determinado para sa mga albayano. Ang Desloria, desidido para sa distrito. Kaloy ang Desloria, determinado para sa mga albayano. Sa mauswag na distrito, kaibanan si Kaloy Gloria. Ay kamalig, daraga Legazpi, manito para purapo. Magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na pagsarap, kita sa mauswag na distrito. Para sa mga albayano, ay kamalig, daraga Legazpi, manito para purapo. Magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na pagbabago. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na pigi-istaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ka naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdum kan Department of Health CHD Bicol. Pabelo mapragos kan progreso sa tercer distrito nin Albay. Kabredo nagpagibo kan mga infrastrukturang nagdarang progreso. Iboto mo, Congressman Didi Cabredo. Didi Cabredo. Iboto mo, Kong Didi Cabredo. Congressman Cabredo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Live-Rate. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Live-Rate ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live-Rate para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Siyudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili. Tinatabangan niya gabo si J. Pili. Para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, handang magserbi. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Bagong liderato, bago naman. Sa bago may kauswa
Dagdagan sa bago may asenso yan. Sa bago kong Jill Bonggalon, an para tukdo na hinahangaan. May humilding puso na may inadalan. Kasurog lalo kakasaraditan si attorney kong Jill Bonggalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. GB News Express GB News Express. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga bareta sa lado nasyonal, pinakusog po kan Commission on Elections sa COMELEC ang sa indang resolusyon para gibuhon na mga safe space ang gabos na election-related activity as in online platform kay bahan ang social media para sa Mayo 12 na pirilian. Sa irarom kan COMELEC Resolution number 11127, ipinaluwas kan Abril 8 ang sakop kan Anti-Discrimination and Fair Campaign Guidelines para mas tutukan ang pag-iwas sa mga foul language, diskriminasyon kontra sa kababaihan, senior citizens with disability o PWD as in iba pang mga nasa vulnerable sector. Kaibahan sa mga pinagkokonsiderar na election offense ang child abuse, diskriminasyon, incitement, immoral doctrines as in makadustang publikasyon as in palabas. Sigon kay COMELEC Chairman Erwin Garcia na mas pinakusog as in pinglinaw kan ahensya ang definisyon kan safe spaces tanganing masiguro na maging marhay as in ligtas ang eleksyon. Kasunod man ini kan insidente kan kung sain may mga kandidato na nagtataon ng malisyosong pahayag sa saindang kampanya. Ipinaluwas mga tugang kan Commission on Elections sa COMELEC ang supplemental resolution na nagpapalawig na sakop kan Anti-Discrimination and Fair Campaign Guidelines para sa 2025 na national and local elections. Base sa inaprobaran na supplemental resolution, pigkukonsiderar na safe spaces ang mga aktibidad may kinaraman sa election arog kan campaign rallies, focuses, polling places, presento canvassing center as in election-related platforms kay bahan ang social media. Pinagrekomendar man na idagdag sa mga election offense and child abuse, diskriminasyon, incitement, immoral doctrines as in racial discrimination. Bawal man ang paggamit in mga bastos o foul language as in ang mapanupog sa kapwa dahil pinagkukonsideran ining election offense. Sigon kay COMELEC Erwin Garcia, na kasimbagan ini kan poll body sa mga insidente kan bako tamang ugali kan mga kandidato mantang nagakampanya. Binilog ang Task Force on Safeguarding Against Fair and Exclusive in Elections o Task Force SAFE na masugo sa mga marisibi kan mga reklamo. Magpapaluwas nin mga show cause orders, magkondukta nin investigasyon as in maglansarin clarificatory hearings kung kinakaipuhan pwedeng mampang sa disqualification ng kandidatong mapapatunayan na nagsuhay sa ley. Bareta sa ibang nasyon, makalipas lang po kan mga patalastas. GB News Express GB News Express. Sa mabot na pirilian, dahil tabi nindo paglingawan, sultati sana, Chino Garcia, numero 1 sa balota. Iboto Raider ginubatan, Chino Garcia, dakulo na gibuhan. Di lang basta na pangako, kundi may napatunayan na ang maging serbidor nin banwaan ta. Infrastruktura, agrikultura, basta ki amigo, may resulta. Mas bagayunon, naginubatan, Chino Garcia, daig paglingawan. Angat ang lahat, parang durugan. Angat ang lahat, Chino Garcia, angat ang lahat, parang durugan. Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Kaya ano pang iniintay nyo? Ang love ng moment going shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus kesa life.
Mahigos, matinamang, padama kan masa. Iboto number 2 sa balota. Adrian Salceda para congressman. Angat ang lahat sa 3D. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kiko, Kiko sa puso ko. Subukang matapat sa bayang Pilipino. Malinaw sa'yo ang patutunguhan. Pagkain mura, maaasahan. Kiko, Kiko sa puso ko. Mabubusog na rin pamilyang Pilipino. Kiko, Kiko sa puso ko. Kiko Pangilinan sa Senado, number 51 sa balota. All ad paid for and by Kiko Pangilinan, 446 EDSA, Makati City. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yeah, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Legazpeño, sararo kita. Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Para Mayor kan Syudad nin Legazpi, Kap Hisham Ismail, numero 2 sa balota. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, VNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Bicolano, ako Bicol.
katabang at kasurog sa edukasyon, ako Bicol. 131 sa balota. Sa kalusugan, ako Bicol. Sa kabuhayan, ako Bicol. Sa panahon ng sakuna, ako Bicol. Sa mga entertainment workers, ako Bicol. Ako, si Jericho Rosales, isang Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. 131 sa balota. This political advertisement paid for by Ako Bicol Police Support, 2nd floor, Embarcadero de Legazpi, Barangay 27, Victory Village, South 4500, Legazpi City, Albay, Philippines. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin, long hair Loyola, number 2 sa balota. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin, long hair Loyola, number 2 sa balota. Sa darating na halalan, piliin ang tunay na subok, garantisado. Long hair Loyola, bilang mayor ng Uwas Albay, number 2 sa balota. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin, long hair Loyola, number 2 sa balota. GB News Express. GB News Express. Bareta ang mga tugang sa luwas kan Pilipinas. Nagtarabangan po ang 200 na bombero para sibuhon ang dakulang sulo sa Northern Paris. Dakol na mga kinaunin kalayo ang saro sa pinakadakulang recycling plants kang nasyon. Dahil sa nasabing sulo, inarado kan mga autoridad ang nagkapirang parte kan syudad. O kaya dahilan sa nasabing sulo, isinarado kan mga autoridad ang nagkapirang parte kan syudad para matawanan nindalan ang mga bombero. Inabisuhan man kan mga autoridad ang publiko na day magluwas asin itaong kwenta na sanas ang trabaho sa inda. Itinindog man ang Tom recycling plant kan taon 2019 asin ini ang nagkakapot kan pagmanihar sa basura sa nasa maabot sa 1 milyon na residente kan Paris. Bareta, mga tugang may kinaraman po sa negosyo. Para mientras na ipinagbawal kan Department of Agriculture o DA ang importasyon ng mga imported na urig, karabaw, mga baka, animal deprived products gikan sa Slovakia dahil sa foot and mouth disease o FMD outbreak sa nasabing nasyon. Sigon kay Agriculture Secretary Francisco Cho Laurel, kamaabutan kaining mapugunan ang paglakop kanhelang sa mga livestock sa nasyon, lalo na tawarang kaso ng FMD sa Pilipinas. Kaibahan sa ban ang mga pigagamit sa artificial insemination asin sa mga parte kan lawas kanasabing hayop. Pwede man na makalaog sa nasyon ang nagkapirang produkto arog kan gatas basta nag-agi sa ultra high temperature asin negatibo sa FMD pag-abot sa satuyang pantalan. Suspendido man ang pag-issue ng sanitary as in phytosanitary import clearances sa nasabing produkto. Health News. Aramon ta daw ang bulong kontra gout. Hali daw sa pansit-pansitan. Ini pagkatapos ng Philippine Institute of Traditional and Alternative Healthcare magkaigwanin clinical trials. Ali po yan kay News Director Marty La Cruz. Good morning, Pading Mar. Anong latest today? Good morning, VP. Pigasi-kaso na kan Philippine Institute of Traditional and Alternative Healthcare na makakuha ng Food and Drugs Administration FDA Certificate for Product Registration. Ang bulong na pig-develop kan University of the Philippines o UP Manila kontra gout nagikan sa pananom na ulasimang bato o pansit-pansitan. Matapos ang ginibong clinical trials na patunayan na epektibo ang pananom na bulong sa gout, sarong klase ng arthritis na kausa kanalangkaw na level ng uric acid sa lawas. Igwaining mga katangian o characteristics na analgesic, anti-inflammator, as in anti-hyperosemic, arog kan synthetic drugs na allopurinol, as in fibioxostat. Sigong kay Professor Jade Rodriguez na mas ligtas na panlaban sa gout ang pansit-pansitan dahil wala ining side effects sa bato sinatay kumpara sa synthetic na mga bulong. Naghanap naman ang Technology Transfer and Business Development Office o TTBDO kanong universidad nin makakatabang para sa produksyon asin pagpapakal nin bulong. Health News Pag News by Smardela Daingiba.
Aramon ta mga tugang ang latest forecast hali po dyan sa Pag-asa kasabay po si Ariel Samudio live report ngunyang pong pagkaaga. Sir Ariel, good morning, go ahead. Reyna aga po. Para po sa tuyang weather forecast ngayon na daw ni Merkules. Nakaka-apekto sa bilog na nasyon ang easterlies o Honduras na naghahali sa dagat Pasipiko. Ang kabikulan nilalauman man sa maghapon na ikakaigwanin mainit o marasahas na panahon. Laga di ko pa man tsansa ng mga pulong-pulong pagkuran o pagkipinatasin pagdaduldol. Lalo na sa mga bandang hapon o sa Banggi. Maluya man hanggang sa katamtaman na doros na hali sa sirangan hanggang sa norteng sirangan ang mamamatayan na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Ang tinatay agwat kan temperatura 23 hanggang 32 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:36 nin aga, masulno pa siya na alas 5:57 nin hapon. Alirigi sa DOST Pag-asa, Ariel Samudio. Sir Ariel, diretso na po ini na gari dry season o summer season tango niyan, ano? Yun na po yung mainit na panahon, so lumanta na po na ano siya, baga yan ang mga generally magiging trend kan sa tuyang sa tuyang panahon dito sa Pilipinas. Agad may mga ano pa man, may mga chance pa man mga inaabot ng mga pulong pagburan, yung mga isolated rain showers or thunderstorms lalo sa mga hapon, mga bandang hapon hanggang sa Banggi. Ayun. Hanggang pirang bulan po ini tabi, pigilao man ta, ngunya na mga panahon na ini. Usually po, mainit na panahon, hanggang bulan kang Mayo. Ayun. Mga katapusan kang Mayo, inaasan na frequent naman ini yung mga thunderstorms. I see. Kaya expected ta na sa mga halangkaw na mga heat index, tabi, oral daw. Ayun po, lalaw mata ng mainit o marasahas na panahon. Opo. Salamat po, Sir Ariel. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Salamat po. Alright, thank you. Yan po mga tugang ang latest na report hali po dyan sa Pag-asa para po sa kamugtakan kan sa tuyang panahon digdi po sa GB News Express. Sa pangaran ka nagsurat kan Bareta, News Director Mar de la Cruz. Sa newsroom, kasabay po dyan si Jenny Balyaran na sinang report kan Megaforce Patrol hali po dyan sa luwas. Sendong na dangogan GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. GB News Express. Serbisyong may puso, serbisyong Giselle Salceda. Angat ang lahat sa Pulangi. Iboto. Number 3 sa balota. Giselle Salceda for Mayor. Giselle Salceda, kayo ang bida, angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Segundo Distrito, Kasuya, ang board member niya to, Kasuya, maasahan ta, Glenn Kasuya, makatawo, makajos, yan si Glenn Kasuya, Glenn Kasuya, ang board member ta.
po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Noel Rosal, sa tong gobernador, umayon na analbay, may puso na servidor. Noel Rosal, sa tong gobernador, Noel Rosal sa albayado. Probinsya ng albay, kain buwan siyang maray, programa asin proyekto para sa tinagarahay, serbisyo para sa gabos na mga kahimanwa. Kay Noel Rosal, tunay ng mahuswang ng probinsya. Hey, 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 Noel Rosal, sa tong gobernador. Para Gobernador Canalbay, Noel Rosal, numero 1 sa balota. Diyan Trinidad, iboto natin. Tangkilikin natin ng sariling natin. Magkaisa upang umusad. Iluklok sa mayor ay Diyan Trinidad. Diyan Trinidad, para alkalde ng UAS. Diyan Trinidad. Tinay ko siya mataong serbisyo sa edukasyon at turismo. Maging sa salud, seniors, women's at youth. Albay, mahal ko yan si Diday ko. Diday, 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 Diday ko. Iboto si Diday Ko para Vice-Gobernador, numero 3 sa balota. This political advertisement is paid for by Ralph Atienza, Manila Clean Fuel Corporation, Quezon City. Uy, kilala ko ba si MVP? Sino yung madaling lapitan? Yung lahat kaya gawin para sa banbaan ng daraga? Mismo, may mga nakahandang programa para sa tuluyang pag-asenso. Yan ang mayor ko. Mayor Victor Perete. Sa daraga ating suportahan na. Sino? Walang iba kundi si MVP na. Mismo, subok at garantisadong maaasahan. Yan ang pipiliin ko, yan ang mayor ng lahat. Dahil progreso kasama si MVP. Sa daraga pag-asenso'y parating na. Tara na tayo'y magsama-sama. Sulong natin si Mayor Victor Perete. Nagdadalog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Ang mga helang kangatay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadara, kan sobrang pag-inom ni nala ko pagkaon po nindaba, tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing mga tay, kay pan po sa bayaning proteksyong Leverade Silimarin Capsule, ang Leverade Silimarin Capsule, para po salud asin proteksyong kangatay. Ini po may Silimarin na halis herb, natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Leverade, sa rupong antioxidant na nakakatabang para magtaonin proteksyon. Sa raldo na pag-inom kang Leverade, pwedeng mapugulan, asin pwede man na babawasan ng danyo sa atay. Ini po pwede man na makapugol sa paghubag kay ni. May bisyo man wara, mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay ang Leverade Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Leverade na! Para po sa baskog na atay, ang Leverade Silimarin Capsule, mabakal sa mga pangin na butika nationwide. Basta po mag-Leverade tayo, para po duman sa mga may problema sa atay, o maginday mga problema sa atay. Ang Silimarin mga tugang nagkakatabang yan para sa proteksyon kan sa tuyang atay. Anong pampigalat nindo? Mag-Leverade na! Bato-bato sa langit, ang tamaan, huwag magagali. Konsuelo lang ini sa morning hearing.
Buko daw nindo. Isay daw ini. Daw nindo. Saro da tabi mga tugang na elected official. Daw nindo. Namamangka sa dalawang ilog. Ay grabe. Susay daw ini. May nakahiling da sa official na pinmingyaon sa sarong apartment. Sarong apartment. Galing nga sala nga yung fight mo noy. Anong sa sarong apartment? Kaiba-iba nga ya ang sarong department head. Oh, talaga. Para nag-ibaman sa iso. Kamu, mga dinundahon man kita para nag-ibahan. Para nag-ibahan iyo na palan. Pero ilingon ta daw, mga tugang an ebidensya, may nagsasabi, mga tugang na sida pwedeng pagdudahan. Joshua! Morning, BP. Morning! Morning sa mga parantabay. Morning, Ihado! Morning, Nong. Morning palang kay Mr. Alan Agualio. Alan Agualio. Taga sa'yo din eh. Ligaw ko? May nahiling ako dyan sa sarong fast food. Babayi. Piguro kanta na kong ang lalaking hindi inuumaga. Good morning po, ma'am. Dahil ko na po sa pangaran. Hindi nakanta ba ito? Buda kan sarong aldaw, may mag-aguman dyan nakapark sa may hampangan kang Ayala Mall. Nasa kotse. Alas 5 pa sa nangaya nakatuto kami sa imo. Basta dyan, taga Digdi sa Ligaspi. Salamat po. Salamat. Pagbabae ba kaya difficile magparapot-tapot sa address? Di man, depende man sa edad, buda sa itsura. Depende man sa edad. Di man ko, di ba? Kurti, man ang gat. Kita kanginot, may diyan sa may gate kan Bicol University, may hinapot sabi sa kuya, "Good morning po." Ay, nganya ko, "Good morning." Nganya ko, "Asa paghalat mo?" Paghalat po ng jeep, sabi niya. Oh. Si mama nga po, listener mo, pwede nga mag-selfie. Tay pahiling ko nga kay mama. Oh, naling mo. Nag-selfie kami do. Pahiling nga kay mama niya. Ano ko nga ko ngaran mo nga si Arog kay ni taga duman nga po ako sa Arog kay ni third year student nga po, journalism. Ako nga po may ako nga po dai pang boyfriend. Kompleto ang simbag niya. Ang nga ko, thank you. Nga ko, maduman ako. Pasain ka nga po, nga ko, Paligaspi. Ika nga ko, pasain ka. Paligaspi man nga po. Okay. Sayang nga ko, naka-uniform ka. Nata nga. Kung dahil ka nga ko, naka-uniform, sinabay ta ka na. Lamang natagpo na wash day. Lamang natagpo na wash day. Yun na. Merkulis bagang wash day sabi yun. Nga na no wash day. Marotong man kayo. Pasakayon naman kayo. Naka-uniform. Chismisong ka kayo daw. Man nagka-iliman. Magsalabay 2 minutes time mo nga. May kulalap ni Tigdi. Pag ina po, permiso ng pamangkin. Ano? Permiso ng pamangkin. Gariharog ka iyan. Kasi nga ini, pamangkin ko. Amog-amog ka na magkaong kibatag, sabi ni Councilor Mila. Kasapon. Saan ka nagkaong kibatag? Orosite? Natagay ba si Councilor Mila sa Orosite? Natagpo ko naman, sabi niya sa kuya. Maray man ngayon, Rita. Ngunyan ngayon, di ako na high blood. Okay. Para kaya ko lalapit kasod, ma. Only mo niya, may problema ini. High blood na naman ini. Oh, may problema. Ano ini na sarong elected official na ini? Isay daw ini. Salang ka bang posisyon niya? Langkaw. Tao. Oo. Pugi. Pwede. Pugi. Taga dito lang, taga dito. Oo. Taga roon. Dito lang. Kinakain. Pwede. Lugar. Ano nangyari? Isay daw ini. Oo. Tarong bago wala elected official. Namamangka sa dalawang ilog. Gulpi ang nakakailing. Na ini si official. Pirming kuro kay Riba ang sarong department head. Mapagalon man kaya ang pagpasakay sa duwang salog. Duwang salog na. Dapat kan, anpait kan, saro sa
Ano ito? Saro-sarong salog? One at a time? One at a time na salog. Ba't di ba? Di mo pwede pagsabay yun yan. Saro-saro, one at a time na salog. Scheduling? Tapos magdala kang balsa, takot para saday-saday. Balsa, baruto. Baruto ang bangka mo, bako na balsa, tambal sa dakula, ang baruto, salit. Dahil katig yan. Pwede ka yan magsagwan, magsawa kang sagwan dyan. Nya, ano nangyari sa ibahan kandua? Matindi man niya si opisyal. Oo. Taday sa na ngayon nagpaparataram. Oo. Bihirang marahin na madangog ang buses sa munisipyo. Aha. Nakita kong may kasama ka. Aha. Department head na magaganda. May kasama. Aha. Maraming chicks magaganda. Oo. Aha. Aha. Alam kong may promosyon ka. Alam kong may sekreto ka. Aha. Saan ba ang abroad nila? Saan kaya sila papunta? Pwede ba Aha. akong sumama? Wag ani ako sasama. Aha. Nagre-recruit ka ng burles. Salbatana. Sige. Ano nangyari? Ang hilit. Bihirang madangog ang buses sa munisipyo. Pero ito pala ngaya, may pigatago-tago man na harot. Mabigan ko lalapnit. Kaya pala ngaya, pag nasa munisipyo, pag nasa sabat ni opisyal ining si department head, pulok-pulok ng grabe ang pakyot. Pag uminagi na andyan sa Sagmayon River sa may barangay 2, Remated, isasakay ko ngayon sa basket. Ang namamangka na yan. Ilaw ko ngayon sa basket na namamangka na. Sabi ni Councilor Mila, nailing mo na. Hindi ko makini dyan. Ha? Hindi ko makimanangkat din dyan. Masalog ba ka dyan? Pag uminagi sa dyan, ikag siya sa basket, remate siya, pati sa balsa niya, igilid dyan kan barangay. Igigilid dyan kan barangay kan mga tao ni Councilor Mila. Pag uminagi dyan, ngunyan. Ang problema, ang maraw to, lumusot duman sa may kuan, sa may Makabalo. Mas mahiwas duman din. traplet ba dyan sa Makabalo? Magdadali sa kang traplet sa Makabalo. Ang problema, kapag tapos datalan kan office hours, magkaibahan na ang duwang taksil na ini sa konsay na rabatan. Iyan ang pigataran ko, Diyos man. Baka nagkaibahan man sa dengo na kita magduda. Pero sa ebidensya na sa imong ipresentar sa komite bang ini, garigwa kung nahiling na something talaga. Probable cause? May probable cause na pwede sindang pag-urulunan sa programang ini. May probable cause. Kaya, sinda naging subject sa segment kang programang ini. Na baretang kulalapnit. Correct. Ngunyan. Yan ngaya. Ang tunay na mga profesional. Ano, pirming nag-ibahan o? Pirming nag-ibahan o paminsan-minsan? Regular? Kung regular talaga, makaduda. Kung paminsan-minsan, gari, dahil mangkimalis siya yan. Pero kung regular na sana, suro si Mana o Roald daw, gari makangalason man. Regular na ini? Regular gari makangalason man. Di ba? Kangalason man. Ang ngaya, ano ang teknik ang parday ka mamalisyan ngayon? May iba ka? Anong style ka? I have no idea, Your Honor. Giri, isasay mong mga nadadangog na araman, anong dapat na style? Parday ka mapagdudahan. May iba pa ika. May arugan. Ano ang style? Ikwaram? Sana ikaw reporter ka, nadangog mo, nabasa mo, sa comics o saan mo nabasa, anong ibang mga style kaya halimbawa? Yes ba? Kung na kaya, dapat schedule. Ayun. Ayun, saan simbag mo? Linda? Ang pait ka yan, dapat may separado kang chat. Dapat dahil ka mong nag-ibahan. Correct. May saros na ka mong lugar na lumang ka mag-ilingan. Tama. Tala ba ngaya, ang mag-auto man yan, ang mag-motor yan, madidiscovery ka mo sa ngapit na panahon. Kaya ang pahit dyan, dapat
chat-chat lang na ibang pangaran. Ngaya, ang ngaran na ngaya, halimbawa ang ngaran ngaya, kung anong ngaran, Nasama mo siya, kayo lang dalawa. mag-ibo, At ang puso ninyo ay nalubog sa saya, Nais magkahawak kong kamay. sumigaw, sapagkat kay sakit, alam kong alam niya. Ano bang dahilan Oh. Yan nga ang tunay na profesional. Kaysa natamali siya. Pero pala niya si official as in department head. May nabibilog ng mali siya. Sus kaya official. Tangayang pamilyado na. Nagpapait pa rin duwa-duwa. Duwa-duwa ang bukol ngayon luwas. Kung ika itugot na. Ako'y napaluha, para bang puputok, yaring aking dibdib. Mapaluha ka talagang madakog ka. Kita kita, huwag ka nang tumanggi, nalalaman ko na. Awin na. Bye-bye. Hello? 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 Uha? Hello? Bago na dahil naka-upload si Joker. May nataramot si Joker. Kung nilagod na si Simbag ako. Ano, Nanoy? Goodbye. Okay, Nanoy? Goodbye. Goodbye. I met you, there was peace unknown. I set out to get you with a fine-tooth comb. I was soft inside. There was something going on. Something to me that I can't Dig this morning, hear it. closer and I feel no. Albaretang ko lalapnit, asin istoryang maiinit iba pa. Consuelo sa pagkaaga. It requires a dedication. All this love we feel needs no conversation. We're riding together, making love with each other. Islands in the stream, that is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me to another world, and we rely on each other. From one lover to another. Salamat kansa nung pagantabay. I love you all. Have a beautiful Sunday, Wednesday. Have a beautiful morning. Kunyan po na Wednesday. Araw ng kagitingan. Slowly losing sight of the real thing. Attention! Attention!